The fact that NRM has been able to bring peace in Uganda for the first time in a long period. Pi wang me acel, party NRM kelo kuc i lobo twok Uganda ko ducu liweng pi wang me acel. And the reason we were able to bring peace is because of the good politics. Pien lok ma oweko watye ki kuc tye pien ni NRM tiyo lok me wibye i yo matir maber. The politics of opposing sectarianism, of religion, of tribe, and looking down upon women. Party NRM tiyo lok me wibye kun pe gimito lok me apokapoka yo mapatpat matino tino ma watye kede ni. Because we don't apoka according to religion, we don't apoka poka according to tribe, we don't apoka poka according to sex, to gender. NRM pe Apoka mito poka, apoka poka means discrimination. NRM pe mito apokapoka i lok me dini, i lok me tekwaro, i lok me kaka, i lok me bedo pa mon ki co. NRM pe tiyo kit man lok me apokapoka. I'm asking, apoka poka means discrimination. I'm asking. Discrimination. Okay. So we don't have any apoka poka. NRM tiyo labongo apokapoka kinwa. Adong So therefore, all of you, this program of PDM, please attend to it. Pi man, yub man me PDM-mi adit legowu ni uket iye cwinywu. This is not for rich people like Otema, like Museveni. No, it is for the people who need to start getting out of poverty. Cente me PDM-mi pe tye pi jo ma lulonyo calo Otemagi, ladit Museveni-gi, tye pi jo ma gipe ki cente cingi me cako a ki i can me cito i lonyo. Those can go to UDB, they can go to UDB. They don't have to disturb us. Joni ca ma gilulonyo ni gin romo cito i bank me UDB gicito gigamo cente ki kunu. But we, the beginners, we are the ones who need this money. Ento wan me cako tere me donyo i lonyo ni wamito cente en me PDM-mi matek mada. And follow it up. Nobody should steal it or play around with it. Dong ma lubo man pire tek ni tii kede ki diro pe ituk kede. We are now going to add another 15 million for the 100. This 15 million will be for the leaders. Dong cente mukene ma gibimedo i te yub man me PDM en aye obibedo cente milion 15 ma obice bino pi lutela. The local leaders. Lutela ma i te dero cente milion 15 obibino mete i kom PDM pi lutela. So it will be 115 million per parish. Ma ka iribo nobino milion 115 me PDM ma obibedo ka donyo i te parish ki parish dong. We want to start another fund for the religious leaders. Wamito bene ni wacak dul lim mo manyen pi lutela me dini. According to their parishes. Ma lubo kit parishes ma meggi dul tic ma meggi me dini. Or Muslim districts. Kit bene pa Islam bene. We the ordinary Christians, Muslims, we shall continue with the parish. Kono Islam, kono Christ, nyo gwoki jo ma tye i dini me Katolice mec ki mukene ni gin bimedde ki meno i kit me parish. But the priests and the sheikhs will borrow from their fund. Ma gin lutela me dini gin bilonge kede ma lubbe ki kit dog ticgi me dini ki dul gi kit ogure kede. The cultural leaders. Kene bene man ma kwako lutela wa me tekwaro. We shall create a fund for them also. Wabinongo bene cente ma miyo kony me tic me konyo lutela me tekwaro kit me ryemo can. What we want here is everybody to be involved in wealth creation. Gin ma wamito kakany aye ma pire tek en ni dano ducu myero gudony i lok man me tic me nyayo lonyo. We don't want, it's not like football where you have got players. They said players are Ruduko. Rutuko. Rutuko. And the spectators, Lunena. Luneno. Huh? Luneno. Ah, we don't want Ruduku and Runeno. Pe obedo calo tuko odilo, pe obedo calo tuko ma wabedo ki lutuko ki wabedo ki luneno. With wealth creation, everybody must participate. I lok me nyayo lonyo, dano weng myero obed lutic ma gitiyo weng lawang acel. If he, she or wants, unless she doesn't want. If, if he or she wants to participate. Ka ce en cwinye mito ni omyero en eti kacel. Now, there are young people who have left university but not got jobs for 2 years. Dong watye ki jo matino ma gin otyeko kwangi me university ento dong gubedo gang pi mwaka 2 peya nongo gunongo tic. We shall create a fund for those. Joni ene bene wabikatti ki dul lim ma kemme ki gin me konyogi. There are my graduates of the presidential skilling hubs. Watye ki litino ma mege pa ladit ma gin otyeko kwangi ki i gang kwan me tic cing ma tye botwa kany i kumalo me Uganda ni. We have created a fund for those circle per district, per district. Lutini en ma gicito gikwano i oding ka gang kwan ma ladit oyabo ni, en bene yubo cente ma gitye ka miyo botgi district ki district gin ma dong gutyeko kwan ki kunnu. Now, the story of these young people is not good for Uganda. Dong pi man, lok pa jo man matino ni maber pi lobo Uganda. These are children who had lost hope. Man litinowa ma onongo dong gen peke ko i cwinygi kwicikwici. They had lost hope because their families could not pay for them in the school system. Dong gen orwenyo ko i cwinygi pien odigi ka ma gia iye gangigi pe ki kero me culo kwan ma meggi me medde ki kwan. But when I gave them free education for just 6 months, Ento ma en imiyo itgi kwan me nono pi dwe 6 keken. They are making products which we were importing from China, from Dubai, from India, from Italy, shoes. Litini eni kombe dong gitye ka yubo jami mabeco ma ono nene wagamogi ki i lobo India, i lobo China, i lobo Italy, calo wawa bene dong gitye ka yubone. So this is a serious criticism because of the school system of charging school fees in government schools. Man lok ma rac madit atika tika marac ma tye ka timme pi tyen lok me kwan ma nongo kimito ni in icul school fees i gang kwan. So in the coming government, please let's stop this charging of school fees in government schools. Dong pi man, gamente en ma dong tye ka medde anyim ma watye ka donyo iye me cako ni ki juk lok man me culo school fees i gang kwan ni oko. What I am doing now is more expensive than what you can do. Gin ma kombeddi dong watye ka timone wele lamal matek atika tika ma loyo gin ma watwero timone. Because my skilling hubs are few. Pien kabedo man me pwonye ma kikwanogi ni tye manok. There are only 19 in the whole country. Tye 14 keken i lobo Uganda loro. So that means children come from far. I need to accommodate them, feed them. It's a bit more expensive. Pien lokke ni litino a ki ka mabor ka gibino ka kwan gangi kwan 14 ma en owaco ni myero igwokgi ki kunnu gubut ki kunnu kiminigi bene cam ci welle tye tek. The strategy of UPE was have a government school per parish, primary, have a government secondary school per sub-county. Yub pa gamente no i UPE ki kwan me senior no tye ni myero gang kwan myero obed i parish kacel acel weng ma waa ki iye. Gang kwan me senior myero obed i sub-county weng kacel acel ma waa iye. The strategy was remove Nino Cham from school. School is for kwan, not for nino, not for cam. Cam gang. School come to study and go back. Iro ni eno ni ki neno eno ni wakati kwede wek gang kwan obed ka ma in icito iye i kwano ka ilokke idok gang camo gang ento ibino i gang kwan ikwano i gang kwan. So that, because we don't have money to do all those things, we are trying to, like we fought a war without guns. That's what NRA did. We fought a war and won without guns. Pi man en aweko itye ka timo tic man i yo me diro, weko gin macalo gibedo i lum gilwenyo lweny labongo muduku. Remember we started a war with 27 guns Wi myero po ni gicako lweny ki muduku 27 keken. Against an army which had 60,000 guns. Kun onongo gitye ka kemme ki lweny ki dul mony ma tye ki muduku 60,000 kulu, ento megi nongo muduku 27 keken. So if you are looking for experts in using manok to get madwong, I am here. Pi man, ka wun wutye ka yenyo dano ma tye ki rwom me diro ma lamal atikatika me tic ki gin manok me nongo madwong, ladit dong tye en, kor dong cingwu po. But the problem, some people want to get madwong from nothing. Peko ma dong tye aye jo mukene mito ni giti jami madwong ka dog madwong ento kun nongo gia ki i gin ma peke. You must see how to use manok manok in a very careful way until you get the madwong. Myero ibed ki diro inen kit me tic ki jami manok manok wek okel iri jami madwong i agikkine. So that's why I propose, please separate Nino, Cam from Kwan. There are three words, Kwan, Yes, sir. Cam, Nino. Nino. What do you want? Are you coming here to Nino? Dong pi man, pire tek ni omyero inge poko kin dul lok adek man ma pigi tego-ni, cam, kwan, ki nino. Nyig lok adek eni. So if your problem is kwan, if you have got little money, spend the money on classroom, Dong ka in, classrooms. ka in itye ki can, tii dong ti ki cente matidi, tii, ti ki cente-ni ni me deko i ot kwan. Laboratories. Keto labaratori. Library. Keto ka ma kigwoko iye buke me kwan. Teachers' houses so that they Geto sleep near odi the pa school. lupwonye. And salary for the teachers. Ki mucara pa lupwonye. Then cam nino gang. Ci dong weko can dong nino gang. They come in the morning, they study, they go back. Gibino gikwano i gang kwan, gidok gibedo gang. The lunch which they bring lunch, me I had the lunch peko which I was carrying. Peke. Peke? Eh. Yes sir. I used to come with my peke. I am here, President of Uganda, here. Ladit owacci en ma ikwano nongo en etingo pekene i labute ka ebino kwede i gang kwan ikwano okombeddi dong en etye President me Uganda ibedo ka tingo pekene iwoto kwede en e. So this is why if you did that the primary schools per parish, secondary school per sub-county, it will be much cheaper than mine because mine I am now accommodating, I am now accommodating but I'm managing to educate. Ka ce wun wuye ma wutingo peke, wuwoto kwede wubino wukwano wulokke wudoko nino gang ka ma wun wubedo iye, wel me kwan bedo yot loyo ma mege ma in ia icito ka kwan kabedo gang kwan ma ikwanogi 40-ni kunnu ka buto ki cam weng omyero inong kunnu. So in the coming government please I want you to support this policy because you have seen the damage we are doing to these young people by continuing to block them with commercialized education in government schools. Dong pi man, en loko botwu. Ni onen jami ma dong watye ka timone ma balo kwo pa lutino calo ma kinyutogi kany-nyi tutwal. Pien nongo waketo lok me pwonnye, lok me cul tye matek tutwal iye, ci balo lok me pwonnye pa litino oko. Kun nongo neno me keto gang kwan paric ki paric, gangi pwonnye me cinia, sub-county ki sub-county nongo tye yub maber mada, ento pi culo kwan weko jami-ni dugo rac oko. Some teachers are using the excuse of we don't have enough teachers that's why we hire private ones to, to, to add on. Lupwonye mukene gitye ki tyen lok ma giwaco ni lupwony gangi kwan pe tye ki lupwonye muromo oweko wan openyo cente weki wabed ki lupwonye ma nongo PTA aye culogi pien cente lupwonye pe tye muromo. In the coming government, I am proposing to recruit another 50,000 teachers for primary education so that this excuse goes away. Dong i gamente en ma en etye ka dok ka tic-ci, etye ki yub me coyo lupwonye manyen pi pwonye me praimari, lupwonye 50,000 kulu, wek lok man me lupwonye dong pe ni obed peke i kwan me praimari. Wadong cingwa wapwo man pire tek. Now, let me end this issue of Lonyo with one example I am I have done in Lango. Wek dong atittiwu lok man me lonyo-ni ki lanyut acel ma en ladit itiyo i Lango. Ma. My name is Doctor Maurice Ochen. I am a commissioner by appointment deployed at State House and I've been assigned by the President to execute the 4-acre model and I've put them so far in 10 regional zones in the country. Now, the 4-acre model is an idea conceived by the President to guide our farmers on how to utilize their small acreages of land so that they can earn more money through intensive farming. And here we are talking about enterprises that have good yields and high income for the household. So we have the fish farming, which is one of the enterprises that can be done near the water without uh, interfering with wetland and tampering with water flow. Then we have the zero grazing unit. On the other side, we have the coffee, we have the banana, and also a, a household needs food crops as 1 acre plus fruits. So this idea of the 4-acre model is to support income for the household. And as I will go into the small mathematics, you will know that it's capable of pulling somebody out of poverty. Now, specifically on the fish pond, here is about 20 by 50 meter pond, 1,000 meters squared. After finishing the excavation, we stock 10,000 fish. We feed it for about 8 to 9 months. In the north, which is uh, warmer, the fish grow faster. And in the west, which is a little cold, you add one more month to reach the same quantity grams. So by that time, the fish will be about 8 grams, 800 grams to 1.5 kilograms. In the market, the fish which is 1 kilograms or 800 grams here costs about 10,000 shillings. So having stock here 10,000 fish by 10,000, somebody will get 100 million Now you can in hear, one year. you can hear my small model farm. Dong wun wuneno lanyut ki i kom farm pa ladit matitidi ma en otiyo me lanyut-ti. With the coffee, bananas, fruits, some cows, but also fish pond. Kun nongo kitiyo ki labol me kofi, labolo, mwanyi ki rec bene ma kitye ka pitone. And you hear from the fish pond alone, I am able to get 100 million shillings a year. Kong wun wunen lanyut-ti ki i dam me rec keken ma kitongo, cente ma nonge ki iye romo nongo cente milion 100 i mwaka acel ki i rec keken me agwoka. Let us rush and finish because I can see the rain threatening to come. Dit mito ni kiru wek kityeki pien ineno pol tye ka bino kot nen calo cok. Two points. Do dong nyig lok aryo. One is the cattle restocking. Lok me acel ene lok me dwoko dyang dyangi. The cattle in this area were destroyed by the wars and the cattle rustlers and so on. Dyangi tung botwa kany lweny obalo giko weko wape ki dyangi i cingwa, ki bene jo ma giyako dyang ojong bene guyako dyangi ki botwa. And we tried to restock. Watemme ni iti ki yo me dwoko dyang i cing dano bene te yub pa gamente. But along the way, lawyers. Ento i yo ma watye ka tiyo tic en me dwoko dyangi i cing dano-ni, jami mukene ongolle ma pe obedo maber. They brought a case in court. Kikelo lok man i nyim kot ludiro me lok kom cik. Because I never like wars, I said okay, discuss with them. Pien de igamo pien pe imaro lok me telle, ci iwacci pe, wek kong dong wawinye kedgi waloko. And they started getting money from the government. Ci jo man ma gin lucik-ki ci i lok kom cik-ki gucako gamo cente ki bot gamente gin macalo lawyers. 159 billion shillings were spent. Cente ma kitiyo kwede i lok man me dwoko dyangi cing dano, cente ma romo bilion 159. But where is this money going? Bedo ka penyo ni cente-ni eni tye ka cito kwene? So that's why I started checking and I found there was a bit of kwo here, some kwo there. Cako ngiyo ko cente-ni ci inongo adukkine pe tye ka nen weko ibekati dong ki neno ma iniang ni kwo nen calo tye i kin lok me culo dyangi. And the majority of the homesteads were out. Ki dong pol pa dano ma odi ma omyero gin onong nongo gin tye woko. So I called leaders in Teso, Lango, Acholi. Ilwongo lutela ma megwu ma a ki Teso, Lango ki Acholi. And then I said, Don't you think it would be better to handle all the homesteads equally so that we, because the war, you cannot compensate for war, damage of war are very many things, people die, even if you compensate cows, how about people who died? How about buildings which were destroyed? How about time which was lost? How about legs which were cut off? How do you compensate all that? Why don't we give something equal to all the homesteads? Ci eloko ki lutela ma mekwu kun epenyo ni, Cul kani gicul pi lok kom jami ma orweny i kare me lweny? Jami murweny obedo pol, kwo bene orweny mapol, jo mukene oto iye, jo mukene kingolo cinggi, doggi, badgi, jo mukene kibalo jamigi, odigi bene oballe, jo mukene cawa bene warwenyo mapol. Ci cul-li eni bedo nining? Weko en eloko ki lutela ni ka twere, pingo pe ginong yo me odi oko weng ma watye kwede tung kany? Kiminigi olo cul ma rom rom pi odi oko weng ma tye. And the population have liked the idea of the five cows per homestead. Weko i ka weng inongo ni dit pa dano mapol loyo ni gitye ka jolo ni ki nen ni kimiyo dyangi abic abic ki dog odi oko weng ma tye dok ber loyo. When the delegation of Acholi came, they were able to bring out the fact that yes, there was damage in the whole area, but Acholi suffered most and longer. Kare ma lutela ma me kume Acholi gin obino, gin oye ni lok ada gire ni jami ma oballe i kare me lweny otimme i kabedo mapol, ento i lobo Acholi kany doki Onono dano matek dok ma loyo kabedo mukene-ni. And that therefore, in addition to the 555, we could also deal with the genuine claimants of the legal of the case. Pi man, dong oweko ineno ni kibimiyo dyangi abic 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 i dog odi oko weng ma tye-ni, ento bene jo ma gin orwenyo dyangigi ma nyinggi kicoyo ma kingiyo kore maber-ni bene, ma nonok ma nongo kikwedo maber, kimedde bene ki lok me cul ma meggi. I'm therefore glad that we have agreed on the minimum, the 5555 in the whole area. Ladit cwinye yom ni olo mok dong okatti ma wan weng oye ni dano odi ducu myero gunong dyangi manok pe dong abic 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 dog odi weng-ngi eno ni en cwinye yom iye. And the cabinet will also study the idea of variation for the Acholi area. Pi man bene kacokke ma mege pa luministers ma en ebedo kedgi gibingiyo bene dok matut kit ma omyero kiter kwede lok kom. Lobo Acholi ka ka ma lweny dok onuro matek oloyo kabedo mukene-ni. Now finally, teach. Dong me agikkine, lok kom tic. This is the fourth and last point. Man dong nyig lok madit me angwen dong bene me agikkine. Where does teach come from? Tic a ki kwene? Let me show you one boy, the Byamukama of Bunyoro of Kagadi. Wek dong enyut itwu awobi acel ma nyinge Byamukama ma a ki Kagadi lok kom tic. Dong inen kit ma kitye ka nyutone-ni. Teach, teach, because people talk of jobs, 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 where do jobs come from? Dano loko kare ducu lok kom tic, tic, tic peke, tic pe, tic a ki Welcome kwene. to Kamayi Demonstration Farm. My name is Fred Byamukama. I'm a member of parliament of Bugangaizi West constituency, Kakumiro district. We are now at our 4-acre demonstration farm. The land we have here is approximately 4 acres. This is a farm we started 2 years back here, 2.5 years back. And on this farm, we have a half acre of pineapple, has six cows for zero grazing. We have poultry, about 25,000 birds, but only 11,000 are giving us eggs. And we have 1 acre of grass. We have piggery, those are very many, and 1 acre of coffee mixed with banana. Where we are, this is a 4-acre model farm. I did this activity to teach my voters to lead by example so that my voters can learn what Major the President tells the public. This is an initiative I learned from the President some time back when he sent me to learn to Kawumu, to Kisozi. I copied what I copied, this is what I came up with. And you will see as we move, or that side, this side, that's my 4-acre model farm. The house as well. You don't sleep here, but if I will sleep here, the house as well is seated on this 4-acre model farm. When you look at poultry, out of the 25,000 birds, it's only 11,000 giving me eggs. Others are soon giving me, and I get 302 trays per day minimumly, because 11,000 birds are supposed to give me 366 trays. But because of the feeding method of deep litter, I don't get all the eggs. I get 302 trays per day minimumly. Then I sell in a month, you can get a net profit of 55 million because you get 108 million, but you can't get all that. You have to buy feeds, pay workers, pay electricity. Remain with 55 million net pay. When you get the cows per month, these are six cows. Each cow minimumly gives you 20 liters. So when you get 20 times 6, that's 120 liters per day. 120 liters per day. For us, a liter here is 2,000 because we sell each cup at 1,000. So you get 2,000 times 120, you get 24,000 per day. So 24,000 per day, when you multiply, you get about 7.6 million per month. But 7.6 million per month, you cannot save it. You have to get 200, 200 to pay these workers, sometimes even the drug for spraying. So it is zero grazing, you spray for ticks and other things. At the end of the day, you remain with a net profit of 6 million from the cows for zero grazing. So this is our grass. Here, 1 acre of grass. This 1 acre is enough feeding our six cows. And our cows are feeding well with this grass we have. When you get like the half an acre of pineapple per harvest, you get about 4.5 million and I harvest twice a year. You will see, even as now, there are those which I can harvest for my friends to take. When you look at the piggery, in a month, I can get about between 150 and 180 piglets. But those I don't sell. I give to my neighbors to rear. When you look at coffee, we normally harvest 12 million. We normally harvest 12 million from 1 acre because we are just starting up the harvest. We had the first harvest. And when you get about 12 million, but when you irrigate very well and you have fertilizer, you get between 18 and 24 million from 1 acre coffee alone minus banana. And this banana, at the end of the month, you can get about 1 million, 1.8 million. But I don't sell my banana, I use it for eating. So I simply get my coffee to ensure the other 12 million I'm telling you, which you are getting from this 1 acre, because we have tested it where you receive. And here, currently, Now, I'm employing 20. That's what I wanted. Freeze that. Now, that is Fred Byamukama. Eni dano ma kilwonye ni Fred Byamukama. He started 3 years ago Ocako nge mwaka 3 angec. after listening to my advice. Nge winyo tam ma ladit jwi miyo. And he started those, the coffee, the bananas, the poultry, the fruits. From the eggs alone, he gets net, because he's selling 302 trays per day. So he gets net per month 55 million after removing costs, 55 million shillings. In a year, that means about 600 million net from eggs alone. Translate that. Fred Byamukama ma ladit waco ni cako jami ma en purogi ma gwokogi kit ma ladit okwano gwoko puro labolo, puro mwanyi, gwoko pegu, gwoko dyang cak, gwoko bene puro nanasi, gwoko bene opegu. To inen labol i kom gwoko gweni keken en nongo cente dwe acel 55 milion. Ento i mwaka acel cente ma nongo calo magoba ducu ka iribo doge 600 milion kulu i mwaka acel ki i gwoko gweno keken ma nongo cato tong gweno. But now, this boy who was doing nothing himself is now employing 26 people. Dano ni eni ma onongo pe timo gin mo kulu pire ki kwone kombeddi dong tye ka miyo tic ki dano. So, Lonyo Sorry. has produced tic. Tye ka miyo tic ki lutic mapol atikatika. Lonyo ma mege ni kombeddi dong okelo tic ma tye ka poko tic ki jo mapol. Therefore, the loka loka, loka loka, talk, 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 empty Iman talk. Lok man me lok aloka ca ducu labongo tic lok aloka ca weng. The question is, where do jobs come from? Lapeny ma tye aye ni tic a ki kwene. Jobs, they are talking of government jobs. Tic ma tic pa gamente. Government jobs are very few. Nok dok nok atikatika pe romo wan ducu. How many jagos do you have? Ladit tye ka penyo tic. Jago. I'm Jago asking. tic. There are not Tic. many. Tic pa jago tye adi, wamito jaggi adi kani tic pa gamente. Muruka chief. Lutic macalo mukungu wamito gi adi. The whole government employs 480,000 people. Gamente olu miyo tic ki dano 480,000 keken twon gamente ni. From a population of 46 million. Ka ineno kom dul dano me Uganda ma welgi ducu tye 46 milion, gamente miyo tic ki dano 480,000 keken. Now Byamukama has shown us how commercial agriculture can produce jobs. Byamukama dong omiyo itwa lanyut kit ma pur me kelo lonyo, pur kit me cato wil, miniwa kare me miyo tic ki dano mapol. Pur macon tic pe, lutic pe. Pur kit macon ni pe miyo tic ki dano. But pur manyen produces lutic. Is it lutic? Ento pur manyen miyo tic ki dano mapol poko tic. Now, this is one form of lonyo, commercial agriculture. Eni yo acel madit kit me lonyo, tic But kit me nyayo lonyo. there is another form of lonyo. Pur me nyayo lonyo ti dul nyayo lonyo acel manyen. Artisanship. Like the children of the industrial skilling center were showing you. En yo mukene me aryo me nyayo lonyo en aye kit me diro me tic cing kit ma lutino ma kilwongogi kany ma dong gukwano i Industrial Hub gubedo ka nyutone-ni. I didn't ask them, but those children are now already creating jobs, those who are doing welding and so on, they are already creating one or two jobs. Pe ipenyogi, ento en engeyo ni litini eni dong gitye ka miyo tic, gitye ka poko tic. Olo kit gimiyo tic dano acel aryo mo dong gucako miyo tic ki dano pien gitye ka tic. But let us see what the factories madwong, how they create jobs. Let's see the factories. Wek kong dong wanen kit ma factories nyayo kwede tic madwong. Walok wangwa dok wanen. Now freeze it, freeze the other one, the other one, freeze it first. The bigger, the over, freeze it there. Now, that is a town of factories. En ma ladit tye ka nyutone ni dong kabedo mudongo ma kilwongo ni taun me faktori keken ka ma cuma mapat pat me diro ma lamal tye iye. This was one square mile owned by the Bugisu Cooperative Union. Eni onongo ma tye square mile acel ma nongo dul ma kilwongo ni Bugisu Cooperative Union en aye gitye kwede. They were with one of these presidential candidates, Nandala Mafabi, he was in that group. Dano macalo Nandala Mafabi ma iwinyo ni tye ka cung me bedo lapresident-ni nongo tye i kin dul eni, dul ma gitye ki ngom eni. They had dates with an American. Nongo gitye ki banya madit ki dul lobo America. The American wanted to take the land. Jo man ma gia ki America-ni nongo gimito ni gikwany ngom-mi oko. So they came to me, I paid the American. Nongo gimito cato ngom-mi, gubino bote, gubako doggi bote, ci en eculo muno tara ma a ki Amerika cagi-ni pi loko ngom-mi. Ngom maditte tye square mile acel kulu. And I gave it to the industrial park. Miyo ngom-mi eni me geto industrial park kit ma wun wuneno-ni. It was just empty land. Nongo ngom ma tye mere nono wa gin mo keken bene peke iye. See how many factories are there now. Dong nen kong wel factories madwong cuma mapat pat kit ma dong omedde kwede kunu. And then somebody stands somewhere and says NRM has done nothing. Ci ngat mo a mere ki wang leke cako ni NRM pe otimo gin mo kulu. When I go to Kampala, I will put this on the TV. Ka idok Kampala, ibiketo man kibedo ka ketone i television. And I say, Please, are these in Uganda or in America? Bedo ka penyo wiye ni man tye i lobo Uganda kece tye i lobo America. If they are in Uganda, the ones who have said NRM has done nothing must be looked for and be arrested. En iwaco ni ka gin dul lonyo en me cuma mapat pat weng tye i lobo Uganda, jo ma tye awer NRM pe otimo gin mo kulu myero kiyeny gi kimak ki mere amaka iye. But let's see how many children are working in each factory. Kong dong wanen wel lutino adi ma tye ka tic i faktori mapat Now freeze pat. that one, freeze there. Go back a bit where you were, Tye where you tika can wek kong see all kidwok of them. angec manok. Ah, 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 there, there. Now you see. Dong inen giri ki wangi eno wel dano ma dong onongo tic i See faktori. how many young people are working there. Jo matino adi ma gitye ka tic ka kenyo? Now let's go to Nambole, Namamve. Wacito dok i ka ma kilwongo ni Namamve. The other one is Mbale, the other one is Mbale. Ma oa ka nenone ni tye i Mbale. Are you getting it? Gitye ka penyo ka gitye ka nongo gin ma en emito-ni. Ah. Bring, bring it in. Okay. Freeze it there now. That is Namanve. Meno kabedo ma kilwongo ni Namanve. It has got 278 factories now. Namanve dong tye ki factories 278 kulu. Employing 44,000 people. Tye ka miyo tic ki dano ma romo dong 44,000 kulu en Namanve eno muneno-ni. So here people of Omoro, I rest my case. Ci dong pi man lwak me Omoro ladit dong weko lok botwu en ba, nyuto tyeme weng ka maleng. That's what they say in the courts when somebody has finished presenting the case. En owacci gin ma kiwaco i kot ni ka dong egamo dog langolkop itito lok ma kwako kwomio weng ci dong egamo i nyim langolkop ni dong atyeko lokke oko ka kenyu. The words Lok ma kwaka. NRM the points NRM has contributed to Uganda are seven in the last 40 years. Jami ma NRM otiyogi madongo mabeco i lobo Uganda dong dwong tye pi mwaka 40 bene mukato angec. Jami abiro madongo. For today I spoke about four. Tin-ni en eloko angwen keken i kom abiro-ni. Number one, peace. Me acel, kuc. Wadong cingwa wapwo kuc. Number two, development. Me aryo, dongo lobo. Number three, lonyo, wealth. Me adek, lonyo. Lonyo, dong cing ikwo lonyo. Number four, jobs. Ki dong me angwenne, tic. There are three other points but I don't have time now. Tye pud lok mukene mabeco ma onongo myero en ewacgi nongo wek obed abiro ducu, ento cawa dong pe tye maber. So therefore when we come and say please support NRM so that it continues, it is because of what has been done and what will be done. Dong ka giwaco boti ni icwak pati NRM, kiwaco ki tyen lok pi jami mapol ma otine mabeco ki bene jami mapol ma pud neno tye me tiyone me medde kwede anyim. Apoyo matek, Lubanga kony. NRM juu! Wamiyo moral. NRM oye! Omoro oye! Oye! Acholi oye! Oye! Uganda oye! Oye! Apoyo Lubanga.